Camp. Ei ole. Taimond. Ei ole champion. Taimond just. Vaat, see rewardid on kuidagi üle. Ja ma vaatasin ka, et... Kurat, mis sa mõttes? No jah, meil pole keegi champion. Jah. Olid need ajad? Ma olin 2-2 champ. Ma ei ole enam sealgi. Ja täitsa kompuleid. Või sinu? Mul sõidid sisse tõvedalt. Ma proovisin pumpida, ma ei saa pihta. Mida? Põht üle kava see boost tuleb. Let's go! Ma riidisin nii hästi. Ma vaatasin, kas sa nagu jääd sinna või ei jää. Kohe kui saaks minu pool sõtma, ma kohe keerasin lihtsalt. See on, vaatasin. Vasak, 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 vasak. Ma olen vasak. Ma olen parem. See üks tuleb kogu aeg demole. Jah. Ma olen halb. Edel või? Ma saan. Püra, kus pampi on enade. Oi. Ui kui jah. Ma olen teine. Trippelised. Mis see see oli? Jah. Hea poisid, hea töö poisid. Ei trouvi nüüd. Ma saan. Ma saan. Pead üksi. Demon. Võtan. Ma olen teine. Mine vastu või? Ei ole keda, keegi ei löö. Oi kui asjad. Ma olen all. Lähen tagasi. Oi! Tuleb temale. Hästi. Ei jõua. Lõi. Ma saan. Trus läega sa. Oi ja palju lähedal, keegi tuleb. Hästi. Lõi sinu. Ei! Ma saan. Oi kui ilus. See oleks võinud väga alvasti lõppida. Teie. Ega ikka mitte muffigi ei saa aru. Oi, ma ei julgenud minna. Või sina mine peal. Või see. Ilus.
Jah, yeah, 50. Hästi. Sa ütled, oh jee, kui mina 5 miinust. Ma ei saa. Demon, ei saa. Myötä. Pihta. Pihta sõjata. Lui. Tule, no. Kumi. Bum. Jaa tõi. Minut, minut. Pintsi. Okei. Okay. Läin kooli. Oi, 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 oi. Ma teine, ma teine. Ah. Kro. Mina. Lui. Ei. Mä oonks pidän pizzaa mä sellel. Ai, no, mulla on hitto. Jaa, 50-50. Okei, okay, parem. Kui saan, ma ei tea, tää on nimelikult hit kohtet. Ei saa putsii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 
Mut sit joku etä. Let's go! Imeä, imeä. Missä sinä oot? Nimeäkö mees, no? Fakesera. Parkin pussi. Minä. Jaa. Mä oon teine. Oh jee, samas tuot meille. Andro. Joo. Oi kui jaa. Mä oon varo. Minä. Lenda lui. Oh wow. Sõida otsa. Oh wow, sõida otsa. Tõrja see save. Ma nagu sõitsin vastu see täärt ja siis ma jäin alaspidi väravasse ja siis pall tuli mingi plönni. Mis see on nüüd? Ei ole semi veel või? Veerand. Kas keegi teab kus ma oma neid... Mis asi? Mul on semi. Mul ei olnud vaja teha. Kus ma neid oma saivitud droppe või neid bokse saan avada? Garaažis. Garaaž. Inventori või? Pean üles otsima seda. Ei, paremal pool. Või vasakult teine lahti. Väga hästi, on komma neid kolm tükk. Äratus, ärka, ärk on su kõrval nii hea, olen ärk veel, veedan terve päev.
mõni põhjust. Passaid ei ole. Pange ready, alustu mängu nagu. Seda ka kohal oled, kui sa kohal oled, kui sa lõpuks jõuad, anna tead, kui ma ukseda ka kohal oled. Või kutid, game face. Mõlen. Teine. Hea kick off. Lui. Aa, nüüd. Neil on üks lahk. Lui. Hea töö. Null, mul null. Ma olen taga. Ma olen teiseks. Pumping kõiki. Double commit. Ma oleks koorinud. Üks vend üritab pumpida neil. Või on üksi. Goalit üritavad pumpida neil. Minu paha. Vidu on küll noh. Lõimine vastu. Lähen, ma lähen. Lõin sa. Pantero. Mina. Lõi. Võtan. Ma taga. Mis asi see nüüd oli? Mina. Aaaa, türse maa. Jah, hästi. Lub otsa alla. Midagi see on. On null. Ikka null. Ma ootan kuudet. Jah. Come on. Tira, küll noh. Ma ei saa asjadega hakkama. Ma võtan. Näe. Tira. Klipsid ka või? Näe, tere, ma oleks võinud usaldama. Ma nii vaatasin, et kuidagi mööda läheb. Parem. Lähen. Oi, kui halb hüppe. Mina. Oi, väravdi. Jah. Pumin ette. Keskel. Mul ei ole booste. Lähme vastu. Oi. Rau. Üleval. Oi, see eks ilus on. Nad on siin. Nice. Ma
0. Olen surnut. Jättä. Mene järki. Vitsi kyllä. Tämä oli aika siis vähän. Oi. No, smash va. Minkä välillä, minkä välillä? Nitro. Spleng. Se puumi vettä. No, miss purga. Minä. Ui, folei nup. No joo. Leitsin taajaru sain, et samata pean alle siel. Kun forfeitin, me ei saa revardi mu. Jah. Ei saa või? Ei tea, ma ei tea. Ei saa küll minu jaoks. Ei mäleta. Kui sa liivid turnamentist, siis sa ei saa. Võibolla oli nii või. Täitsa võtsis, kas siin lihtsalt tapame üksteist nüüd? Ei jõua mitte kuskil lihtsalt. Pole hullu, me võidame järgmise game'i. See on see üks... ei ole kahe. See... No ma tean, aga ma nii tahaks, et see oleks. Hoiab üleval. Viimane värav võidab. Ma saan ühe avada. Nii palju siis sõdest mängust. Palju see üks suur on? 12 ja sa pead champiga võitsid. Oi, mis asi see on? Mida avada challengeri või? No. Muidu on mõte, kas nii championi oma asja vaad, aga noh. Noh, challenger on siis. Mis asja? Teil ei ole All-Star kappi või? Mul on. Aa, nii. Mis champions? Lull jälle. Mida mul ei ole? Teda champion All-Star kappi. Andre oli saveides esimene. Let's go. Ja assistides olid sa ka vahepeal mingi top kuskil. Top 2 vist. Lui, sa teed oma... Mida ma kuulen? Ma küsisin sult. Oh, ma ei tea, noh.
Jaanus on. Jaanus on Tiffany peal. Parem. Ma ta ei tule. Ossa risk. No, wow. Sina. Null. Ma vasak. Ja siin otsad on. Puerto Rico suve kuumus. Ma ei võta. No, mis asi see oli? Ei tea. Aeg peatus, margarita, mammasita. Kalliente, pehas vette. Ei tule. Mäng onkin lotto. Oh, mitä vittu? No, ne söövad nii halvasti. Mingi lakidest. Viska oma auto mingi pallile ees siis. Mida vittu? Sööb üles jah. Pore. Ilus. Tuleb järgi sul. Jätä. Väga hea, ta andis boosti mulle. Kuule, mis nali see on. 1-1. Null. Tõeb tema oma või? Püüan nina. Ma ei jõua. Sees. Väga hea. Vasak, kui saan. What? Ma otsin, et tuli palju kaugama. Mine vittu. Ta ei tule. Ta oleks peaga tulnud. Mul on 100. Hea teada. Mina. Mine. Sa oid surma või? Jaa. See on küll crazy, noh. No. Mida ta teeb? Parem. Sorry, jooksu peale. Mida ma teen? Null. Null. Ma värav.